Reklaam. Mitä te praegu teette? Te hingate. Mitä te hingate? Te hingate õhku. Õhk sisaldab umbes 20% hapnikku ja 78% lämmastikku. Kui te oleksite kuu peal, elaksite vaid sekundi. Aga Jupiteril näiteks ei elaks te sekunditki. Maa peal võite heal juhul elada 100 aastat. Sest te hingate maa õhku. Maa õhk saadaval parimates asustatud punktides kogu maal. Tähelepanu, enne õhu tarvitamist lugege hoolikalt infolehte. Kaebuste või kõrvalnähtude ilmnemisel pidage nõu arsti või apteekriga. Reklaam.